Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ngemeko ephuma phaa kulegend yeqela leKaizer Chiefs uTefu Mashamayete ecela ebongoza into yokubana ke management eKaizer Chiefs ke mayenze sure into yokubana ayibakhulula abakhowusha, mayibayeke abakhowusha baqhubeleke baqeqeshe iKaizer Chiefs. Wazibeka ke zizathu ke uTefu Mashamayete. Ewe ke uyavuma kwelinye icala, uthi uCedric Kaze wayefike apha eyitranslator kaMnumzana uNabi. Uthi ke ngoku abantu abanintsi baza kumjonga kanjalo ke bangayijonga imisebenzi yakhe, bajonga into yokubana wayefika ezokwenzani apha ke eMzantsi Afrika. uBen Yosef wayefike eyi-assistant coach kaNabi. Uthi abantu abanintsi bazamjonga kanjalo into yokubana wayefika ezokwenza umsebenzi onjani eMzantsi Afrika. Uthi xa ethetha inyani aba baqeqeshi bazamile futhi ke basebenzile, badeserve into yokubana ke banikwe izithuba baphinde ke baqeqeshe iKaizer Chiefs phaa kwisizini ezayo. Waphinda ke uTefu Mashamayete wayinyathela into ethi apha ke eMzantsi Afrika sinayo into yokufuna okhowutsha ke abanamagama amakhulu, okhowutsha abaziwayo, ibe ngabona sibathatha serious sicinga uba bazozolungisa iingxaki zezi tim ke zijongene nazo. Uthi ngamanye amaxesha ukuthatha ukhowutsha abanjengabakhowutsha beKaizer Chiefs babhilde itim ikhulele kubo, nabo bakhulele kuloo tim. Uthi ke likamva lanaphakade eliya, ngoba uthi xa bephinde benikwe izithuba futhi kwisizini ezayo bobe sebehlangane sebesazana ncakasana nezi players abakhowutsha iKaizer Chiefs, lapho yobe iyazinceda ngoba yakha ikamva elithe laqina. Waphinda wenza umzekelo uTefu Mashamayete ngoJose Rivero eOrlando Pirates. Uthi wayefike engangomntu waziwayo, wonke umntu embiza ngeplamba, ngekho mntu ucinga uba fana uba laa mntu angaze abe nemisebenzi emihle. Uthi wayenza ke imisebenzi emihle uRivero. Uthi jonga Orlando Pirates izawuthatha iligi, hayi ngolo coach umtsha Orlando Pirates osebenze phaa, yimisebenzi kaRivero, ngoba xa uthatha ucoach ololaa hlobo ubhilda ikamva letim. Uthi ngokujonga lona ufikileyo umqeqeshi Orlando Pirates uthathe into ibiseyakhiwe nguRivero. Naku ke ngokuthatha abadlali bebekhiwa nguRivero badibana bayimbumba, ngaba ke ngokulona ucoach umtsha Orlando Pirates azowina ngaba iligi. Uthi ke laa nto yokufuna ocoach abanamagama amakhulu ayisebenzi ngamanye amaxesha. Uthi iKaizer Chiefs uyayicela ke nake enguTefu Mashamayete into yokubana mayike iqhubeleke nabakhowutsha nakusizini ezayo, izibone into yokubana akho mpumelelo zizawungena napha ngaphakathi eNaturena. Intetha ke leyo ke kaMashamayete ke baphulaphuli. Nani ke ningake ningene nitsho nento yokubana niyiva njani nale ntetha. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.